Moni abambo amayi anyamata ndi atsikana muli ndine Victor Khaula mkonzi komanso muulutsi wa program imene Hymns of Hope Malawi edition. Ndikufuna ndikulandireni mu program imene tikuyang'ana pamutu wonena kuti Lord make me a missionary in my neighborhood. Ambuye mundipange kukhala mtumiki wanu mudera limene ine ndimakhala. Achulukirenji anthu ambiri amene amaona kuti alalikira ngati ayenda ulendo wautali kukalalikira. Ndimakumbukira nthano ina imene namva abusa nthawi imene ndili wachiyepere akufotokoza za mkulu wina amene anali ndi ndalama zambiri, akunena kuti mkulu amene anakonzesera ndalama kunena kuti iye akufuna kulalikira, akufuna kuti akayende kumene Yesu Khristu anayenda, kuti anapeza matikiti, anapeza china chilichonse, ndipo anayenda ulendo kukafika ku Israeli. Nakumana ndi anthu amene amati ma tour guide, namuonesera, anampitisa malo monse mene Yesu Khristu amayenda, akuti anamva kukoma, anamva kusangalala kunena kuti waponda pamene Yesu Khristu adaponda. Komano akuti usiku wake womaliza akubwerera, akuti azibwerera, akuti adalota maloto akuyankhulidwa kunena kuti ulendo umene mwabwera kuno mwamusiya Yesu kumene mukujokera. Kodi mukudziwa kunena kuti alipo anthu ambiri leroli tikuyenda ulendo wautali kuti tikalalikire, but Jesus is reminding us, you have left my footsteps just in your neighborhood. Alipo anthu ambiri amene akufuna za uthenga wa Yesu Khristu. Ifeyo monga Khristu Missionary Adventist komanso ife Khristu onse tapasidwa uthenga pa Mateyu 28 verse 18 mpaka na 20 kunena kuti tipite tikalalikire uthenga ku dziko lonse kuti anthu ambiri amudziwe Yesu Khristu. Mu programu ya lero tikati kugawana nyimbo za Missionary Adventist zoimbidwa ndi Malawi osiyanasiyana kuchoka ku Malawi. Mu programu imene timapereka nyimbo zoimbidwa ndi Missionary ena amene ali ku Malawi, nthawi zinanso Malawi ena amene ali maiko osiyanasiyana. Nyimbo zimene zimabwera pakati pa mauthenga amene tikufuna tilimbikisane. Ndiye lero tikufuna tione mfundo zinayi zimene ifeyo tingathe kuphunzira kunena kuti kodi Mulungu akufuna kuti ifeyo tikhale atumiki ake m'madera amene timakhala motani, nanga tikamapanga zotani. Takhalani komweko musachoke, tayitaneni anthu ena kuti tikhale nalo limodzi. Ndakukonzeserani phwando la uzimu limene silikufuna ikuphonyeni programu imene yayi. Tauzeni anzanu, tapangani share, komanso ngati simunapange subscribe, pangani subscribe ku YouTube, komanso munipange follow pa Facebook. Ambuye akudaliseni. Pa tsiku la lero ndakonza phwando lalikulu ndipo tikufuna tikhale ndi nyimbo zakathithi. Ambuye akhale nanu mmene tikulowa mu programu imeneyi. Poyamba programu imene muchigawo choyambirira tikufuna tione kunena kuti Mulungu akutiitana ife kuti tikhale ma missionaries in the neighborhood, kumalo kumene ifeyo timakhala. Mugawo loyambirira limeneli tikuona building relationships. Mugawo limene tikufuna tione Mulungu amene akutiitanira ife kunena kuti tikakhale ma missionaries. We should be missionaries in our neighborhood, kumene ifeyo timakhala. Verse limene tikufuna tiwerenge likuchoka pa 1 Yohane chapter 4 verse 19. We love because he first loved us. Timakonda chifukwa Mulungu anatikonda koyambirira. Kodi inu mukudziwa kunena kuti pamene ifeyo tinalandira chikondi cha Yehova, Mulungu akufuna kuti ifeyo tikakonde anthu ena. Sitingathe kuwakonda anthu ena popanda chikondi cha Mulungu wakumwamba. Ife pamene timukonda Yehova akuti tikhale anthu mu neighborhood, a blessing to others. Tingachite bwanji kuti afikire anthu ena? Ifeyo titenge initiative yodziwana ndi amene timakhala. Tikukhala mu nthawi imene tikudziwa kuti individualism, anthu leroli
akukhulupirira kunena kuti no ndi paokha, sakukhulupirira zochezerana wina ndi nzake. Ayi, nzomvetsa chisoni kuti mpaka nafika lero anthu ena amene amakhala m'masities kapena kuti m'malo m'mizinda yosiyanasiyana amalephera ngakhale kuwadziwa aneba awo. Inuyo tulukani mukacheze nawo, mupeze njira yowadziwa, kuwapasa moni, ngakhale nthawi zina kungowamwetulira. Zimenezo ndi njira zina zimene ife tingathe kuwapanga. Kuwadziwa dzina lawo zimamvetsa chisoni kuti kodi aneba anu acha mukuwadziwa osadziwa naye. Mwina mmapempheranso kuchali chilimodzi koma chifukwa simunatenge initiative yodziwana. Komanso nthawi zina ngakhale kungokhala nawo muzochitika zosiyanasiyana. Nthawi zina anthu mwina amakhala kuti kapena mwina ali ndi get together, kapena pali zina zochitika, ngakhale mpira kumene. Tatiyeni tisakhale ozisungayi. Many of us as Adventists, we live in our cocoons. Timakhala ifeyo obisika, sitifuna kucheza ndi anzathu, koma ngati ife tili akhristu, we must break our cocoon. We must break our shells. Tipanga associate ndi anthu ena, chifukwa ife ndife mchere. Kuti tikawafikira anthu ena, tikuyenera mchere uchoke mbotolo ukaphatikizane ndi anthu. Ngati tikufuna tisinthe dziko, sitingakhale ifeyo tili mnyumba mwathu tisakulumirira ndi anthu, koma tikathe kulumikizana nawo. Ndifake mudziko la ndikuyitanirani kuti tatiyeni timvesere nyimbo zitatu. Nyimbo yoyambirira akuti chikondi, imene akuti pasandira the harpers. Komanso yachiwiri akuti chodabwisa chikondi, yoyimbidwa ndi Living Word. Yachitatu akuti chikondi chozizwisa, yoyimbidwa ndi Goma Family. Tatiyeni timvere nyimbo zimenezi pamene zikuzisindikiza ife za chikondi chake cha Yehova Mulungu wakumwamba, chimene akufunanso ife tikaonesera anthu ena pamene ifeyo tayitanidwa kuti tikakhale ma missionaries in the community, in the neighborhood imene ifeyo timakhala. Tatiyeni timvere nyimbo zimenezi. Chikondi chodabwitsa, anatuma mwana wake kudzafera iwe ndine. Chikondi cha Mbuye wathu, chikondi chodabwitsa, anatuma mwana wake kudzafera iwe ndine. Chikondi cha Mbuye wathu, anabwera padzikoli kuwombola iwe ndine. Tsono mbale la pachimo udzapite naye. Anabwera padzikoli kuwombola iwe ndine. Tsono mbale la pachimo udzapite naye. Anasiya ulemerero kudzafera iwe ndine. Anafa pantanda kupulumutsa ine. Mwazi wake wanditsuka, wandiyeletsa mtimamu. Lero ndine mfulu, ndamasulidwa ine. Anabwera padzikoli kuwombola iwe ndine. Tsono mbale la pachimo udzapite naye. Anabwera padzikoli kuwombola iwe ndine. Tsono mbale la pachimo udzapite naye. Udzapite naye.
chikondike chofika ponse ponse chosefuka mtima mwanga chiwalitsa njira monse Yesu nandinyamula ngaka ya chikondike Yofutanzi wa chikondi chake Josefu mtima mwanga mtindandika fika kochifu kwanda zikika ngaka ya chikondike ngaka ya chikondi chake sikiwenera sombuyo Josefu mtima mwanga chisokoza iwendile kukakulemelelo ngaka ya chikondike ngaka ya chikondi chake sikiwenera sombuyo bakanika fike mwamba Nintima wanga wosewo nikweza mawu kwanuko niimbe banjichi bondicho zizwitsa cha Yesu mbuye chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo chipatsane tendelewo chiunikira njirayo chichotsa vuto chikondi chozizwitsa cha Yesu mbuye chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo chiyembekezo changacho chonditulutsa machimo pakufa ndimba chikondi chozizwitsa cha Yesu mbuye chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo
Mfundo yachiwiri imene tufuna tione na kuti community service initiatives. Kapena kuti kukhala ndi zochita zothandiza mudera athu limenelo. Ife ngati akhristu monga tayitanidwa kuti tikalalikire, tikuyenera kutenga nawo mbali yoti tithandize kudera kumene ifeyo timakhala. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti, do you know that some of our church buildings are just one building amongst others? Nyumba zathu za chalichi zangokhala ngati nyumba zina zake zona kuti zili mudera limenelo. Komano Mulungu akufuna kuti ngati muderalo muli chalichi, anthu a mdera limenelo azikaona kuti chalichi chi ndi madaliso. Wina adafunsa funso kunena kuti kodi chalichi chanucho chitayamba kuyaka moto, ndi angati ammuzimu kandi amfumu angauze muzi wawo thamangani mukathandize kuthimisa chalichicho. Chifukwa alipo anthu ena amene mwina chalichi chali chikuyaka muzi utha kukhala kumasekerera chifukwa they don't see any benefit of having that church in that community. If ngati tili akhristu, people should see a difference. We should add value to the people amene timakhala nawo. Anthu aziona kuti kukhala kwa mpingo kumeneko ndi ndaliso. Tingachite bwanji ngati ife akhristu komanso ndi anthu ena osiyana tipanga organize ma activities zimatheka kuti muzimo bridge inaduka, tatolerani ndalama mukakonze bridge imene. Anthu alibe chisime akumwa madzi apa zithapwi, tapangani iniyo ndalama kuti mupange chisime chabwino kapena muchimangire bwinobwino. Muziona mmene musuli bwino, talongosolani. Anthu akakuona ninu mukuthandiza community amafika pona kuti kodi awa ndi andani, akuti awa ndi Seventh Adventist, awa ndi akhristu. Muzaonesa mphamvu ya Mulungu kupyolera muzimene mumachita. Ndi chifukwa chake pa Mateyu 25 verse 40 Yesu adayankhula mawu onena kuti, and the king will answer them, truly I say to you, as you did it to one of the least of these my brothers, you did it to me. Akuti chimene ife chizatuonesere kuna kuti tapulumutsidwa pa tsiku limenelo pamene mayina athu azayitanidwa. Akuti azafunsa kunena kuti, chifukwa unachitira ichi kwa iwo ochepa unachitira ine. Do you know that our salvation will be based on how we treated those people that were vulnerable, those people that had no food, those people that had no shelter? Mulungu azaona kunena kuti anthu opanda zovala ife tidawapasa, anthu opanda pogona tidawasunga. Ndi akuti ife unathandizawa unachitira ine, lowo muchikondwerero cha Atate wanga. Ambuye atithandize kunena kuti tikhale ndaliso ku community imene ife timakhala. Tate ndimvere nyimbo zitatu. Nyimbo yoyambirira kunena kuti tilalike, imene akutiimbira ndi Adventist Gospel Ambassadors. Yotsatana naye akuti chikondi chozizwisa, imene akuimba ndi chinamwali Future Adventist Men. Chikondi chodabwisa chozizwisa. Yachitatu akuti chikondi cha Mulungu, akuti pasa ndi awa the echoes of the remnants. Tate ndimvere nyimbo zitatu zimenezi. Tilalike nziko monsekuti Yesu wakuza, vantu wonse lako zekepo za komana naye. Tilalike nziko monsekuti Yesu wakuza, vantu wonse lako zekepo za komana naye. Larika ni mauwo, pirinda mbondezibwa, mafuko manenebe, ndiwo kalapaziko. Alikuza ndini tambondi chikamu changelo, Rizakana siku na mwezi linaonekepo. Alikuza ndini tambondi chikamu changelo,
lidzakhala tsiku lomwe silinawonekepo. Laliko ndi mawuwo ilina mandizigwa mafuko manenedwe ndiwo kala padziko. Ninawona dziko mamba zinaliza tsopano, imfa ntenda ndizo wawa zonse zinapita. Ine ndifuna kunena, nena, iye anasiya ulemelero nabwera ndziko lino. Yesu nafanso imfa ya manyazi, iye anachita tuzonsezi kuti tipulumuke. ine ndifuna kunena, nena, iye anasiya ulemelero nabwera ndziko lino. Yesu nafanso imfa ya manyazi, iye anachita tuzonsezi kuti tipulumuke. Yesu anazuzidwa ndithu navekedwa chisoti cha minga, anthu enaso pakatu anamulavulira, nanyoza munthu osachimwa namenya ndi kumupachika. Chikondi chotere chipalibe akanachipeleka. Yesu anazuzidwa ndithu navekedwa chisoti cha minga, anthu enaso pakatu anamulavulira, nanyoza munthu osachimwa namenya ndi kumupachika. Chikondi chotere chipalibe akanachipeleka. Ndi mtima wanga onsewo ndikweza mawu kwanuko, ndimbe bwanji chikondi chozizwi sacha Yesu mbuye. Chikondi chozizwacho, chikondi cha Yesuyo. Chikondi chozizwacho, chikondi cha Yesuyo. Yesu anazuzidwa ndithu navekedwa chisoti cha minga, anthu enaso pakatu anamulavulira, nanyoza munthu osachimwa namenya ndi kumupachika. Chikondi chotere chipalibe akanachipeleka. Yesu anazuzidwa ndithu navekedwa chisoti cha minga, anthu enaso pakatu anamulavulira, nanyoza munthu osachimwa namenya ndi kumupachika. Chikondi chotere chipalibe akanachipeleka. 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 Chikondi
so nankomela pantandapo kupilira yendikale ndi moyo chimono ndima linapachikitsa iye na mfana wa manyazi kupilira yendikale ndi moyo chimono ndima linapachikitsa iye na mfana wa manyazi kupilira yendikale ndi moyo navala mingana kwa pulidwa so nankomela pantandapo kupilira yendikale ndi moyo navala mingana kwa pulidwa so nankomela pantandapo kupilira yendikale ndi moyo. Pamene tili mkatikati mwa program imene Hymns of Hope Malawi edition, tikuyang'ana mutu wonena kuti Lord, make me a missionary in my neighborhood. Ambuye mundipange ine kukhala mtumiki wanu mudera limene ine ndimakhala. Iyi ndi pempho limene Mulungu akumwamba akufuna kunena kuti tisanaganizire zopita kunja monga magulu osiyanasiyana ambiri oyimba ndikudziwa kuti no timakondwera kutenga matripi kupita kwina, koma kodi ife mudera limene timakhala, what is our contribution? What have we done in that community? What have we done even in our family? Chikristu chiyenera kuyambira in the nucleus, kuchokera kunyumba kwathu ndiye chizipita kwa anthu ena, koma alipo anthu ambiri leroli timathamangira kupita kutali koma tikusiya anthu. Tizauzidwa ngati munthu janapita ku Israel kunena kuti mwaenda ulendo onsewo, but do you know you have left me in your own neighborhood? Mwandisiya kumudzi kwanu kumweko. The steps of Jesus Christ, kusatira mapazi a Yesu Kristu ndikusatira zimene Yesu Kristu amapanga. Sakuti tikachitire kutali koma tichitire kumene ifeyo tayamba. Tikayambira kumeneko ndiye tizipita kutsogolo. Nthawi zambiri anthu timapanga neglect zimene Mulungu akumwamba akufuna. Mutati muyang'ane mudera lanumo muli anthu otayika, muli anthu osowa, muli anthu amene akusowa chikondi cha Yehova. Ndifake mfundo yachitatu ndikunena kuti prayer works. Pakufunika kunena kuti no tikhale ndi ministry kapena kuti utumiki wonena kuti no kumayenda mu community imene kungoyenda ndi cholinga chona kuti mukufuna muzikapempherera anthu osiyanasiyana, kandi mababa shop, kandi malo osiyanasiyana okulisira malonda, kapena mmakomo. Kodi inu mukudziwa alipo anthu ambiri leroli angati kukana china chilichonse, koma pemphero sinthawi zambiri limene anthu amakana. Ayi, mwina muli chipatala, mwina muli anthu ena amene alodwala, mukapempha kuti kodi ndingathe kupemphera nanu, amakondwera. Ife tikuyenera kukhala anthu apemphero. Pa Yakobo chapter 5 verse 16 akunena kuti the prayer of a righteous person is powerful and effective. Akuti pemphero la munthu amene ali wokhulupirika limachita zazikulu. Inu ndine tikakhala wokhulupirika, akuti mapemphero athu azawathandiza anthu osiyanasiyana kuti no iwowa akathe kuyankhidwa mapemphero awo. Kodi inu mukudziwa kunena kuti nthawi zambiri timayika ku challenge oti tili ndi ma prayer band, tili ndi mwina timangopemphera tokha, koma titati tipite m'midzimo, tipite mudera limene alipo anthu ena ali ndi mavuto osiyanasiyana. Timamva ku Malawi anthu ena akuzimangirira. Kodi mukudziwa alipo ena anazimangirira, koma munakapemphera nawo munakatha kupulumutsa miyoyo yawo. Tatiyeni timvere nyimbo yoyambirira imene akutiimbira kuti waonesera, yoyimbidwa ndi upcoming kids. Akuti ife tikumana ndi mavuto,
koma ife tiwalise Yesu Khristu, tiauze anthu za Yesu Khristu. Yachiwiri kuti lalikani, yoimbidwa ndi One Accord akuchenza akunena kuti tipite tilalike, tiauze anthu kuti Yesu akubwera ndipo tisachedwe ayi. Anthu leroli ali okonzeka koma akusowa anthu kuti akawafikire. Yachitatu imene akuti pasandi ave haps kuchokera ku Lilongwe akunena kuti I pray, akuti ndikupemphera ife tipange incline our ears to God, timumve Yehova ndipo Mulungu amatimvera chifukwa Yehova khutu lake silogontha, tikapemphera amatimva. Ndera tiyeni pamene tikuganizira kuti we have been given a responsibility to have prayer walks, tingathe kumasonkhana kandi gulu loyimba kandi panokha kuyenda mu community kupemphererana. Tiyeni timvere nyimbo zitatu zimenezi. Masiku akupita tayandikira mzindao, tikumana ndi mavuto paulendo pakuyenda mdziko la tsoka. Pena timaima ndipo timafunsa kwanza tutiyenda nawo, kodi mbale waone sera Yesuyo paonse uyenda nawo, kodi waone sera Yesu uyo kuwauza za chikondi chake. Pena kuwauza otaikao poro ya uchimo ndi imfa, kodi wauza nkani ya mtaanda nanga kutia kubweranso. Walankhula za Yesu osatiza dziko, waonesera Yesu yekha. Enawatiyena nawo tsiku lina sitizachezanso, mwina lelo ndikukhala tsiku lawo lotsiliza. Ngazakondwe bwanji podzakomana mzindawo tsikulo, ndikudzamva kunena ndinapulumuka tanduza za chikondi chake. Kodi waonesera Yesu uyo kuwauza za chikondi chake. Pena kuwauza otaikao poro ya uchimo ndi imfa, kodi wauza nkani ya mtaanda nanga kutia kubweranso. Walankhula za Yesu osatiza dziko, waonesera Yesu yekha. Walankhula za Yesu osatiza dziko, waonesera Yesu yekha. Walankhula za Yesu osatiza dziko, waonesera Yesu yekha. Hello guys, ndakulandirani so mutsiku la lero. As we know kuti Yesu Kristu akubwera posachedwa. If we are lucky that we know kuti Yesu Kristu akudani kodi akubweraso. But we've got people out there amene sakudziwa zakuti Yesu Kristu akutani kodi akubwera. But for ya chimenecho, I want to assign you guys pamodzi ndine kuti tipite paliponse tilalikire kuti Yesu Kristu akubwera, anthu adani kodi akonzeke. Ndikupereka mabuku awa kwa cheya komanso mimi kuti mulowere chakuzowa mulalikire paliponse kuti Yesu Kristu akudani kodi akubwera. Pamene Ivi komanso Dave mulowere kwa Goliath, Brenda komanso Magi iniyo mulowera kwa Chinaganaka ndi madera onse akumeneko mwauze anthu adziwe zakuti Yesu Kristu akudani kodi akubwera.
Balekangadza pofalitsa utenga oti mfumu yathu ili kuzatenga anthu ake olungama akakhale nawo mwamba. Yesu akubweranso, tikonzeke tonsefe, tilalike kuti akubwera. Ngosa zambiri tili nazo kunja, zomwe sizili za nkhola lino, zofunika kuzitengera muno. M'bale wanga chita kanthu. Tilalike konseko, Yesu akubweranso, tikonzeke tonsefe, tilalike kuti akubwera. Kumane kumamba abambola lingu kuri Yesu abwele, amaila lingu kuri Yesu abwele, tonselalike kuri Yesu abwele. Tika kumane kumamba. Lord, I hear of the showers of blessings from you, that you scatter them full and free. Let some drops of love now fall on me, now and evermore. Jesus, Son of God, have mercy on your child. Incline your ear, O Lord. I pray, Lord, I pray. Jesus, Son of God, have mercy on your child. Incline your ear, O Lord. I pray, Lord, I pray. My faith grows stronger day by day, for I know your promises are true. You will never, ever leave me alone. A friend of sinners, Lord, you are. Jesus, Son of God, Jesus, Son of God, have mercy on your child. Have mercy. Incline your ear, O Lord. I pray, Lord, I pray. Oh, holy Lamb of God, Jesus, Son of God, have your mercy.
pray, Lord, I pray. Pamene tikufika mu gawo lachinayi mu programu imene ya Hymns of Hope Malawi edition. Ndili nawo chimwemwe kuti ndigawane nanu mfundo yachinayi imene ilinso yomaliza kunena kuti hosting, inviting events, kapena kuti kukhazikitsa zilinganizo zimene ife tingathe kumayitana anthu ena. Mungathe kupanga organize my events monga kaya ndikuyitanisa msonkhano wa mabanja, kapena ndi achinyamata, kapena magulu osiyanasiyana, kaya ndikukambirana zaluso. Be creative in the name of Jesus Christ. Kukhala ndi zinthu zosiyanasiyana. Alipo anthu ambiri leroli akusowa zochita m'makommunity athu mene tili nawo. Mwina tingathe kukhala kaya ndi ma reading clubs, kumabwerenga mabuku, kapena kumakhala ndi nthawi yothandizana zinthu zosiyanasiyana. Izi zimatipangisa ife kunena kuti tithe kukumana limodzi ndi anthu osiyanasiyana. Muonesese kunena kuti pamene mukupanga ma programs amenewa mukuyang'ana wonse kuti ma program ana, ma program akulu, komanso ni ma needs osiyanasiyana mu community imeneyo. Monga tikunena kuti nthawi zina alipo anthu ena mwina ma singles, alipo ena mwina ndi okwatira, alipo ena ndi achinyamata, alipo ena ndi ana. Pangani ma programs, kandi nthawi ya Christmas, kandi nthawi ya New Year, kandi misonkhano yosiyanasiyana. Ifeyo tikhale anthu otina kuti tiziyitana anthu nkumabwera pamene kuti khalira limodzi. Imeneyo ndi njira ina yokhala a blessing in your community. Pali nyimbo ija amene amanena kuti brighten the corner where you are. Inuyo muwalise nyali pakona pamene kuti mu neighborhood imene ndiyo mumakhala. Tikamachita zimenezi tikulalikira za Yesu Khristu. Kulalikira sindiko kuti kuyima pa pulpit ndi kumangolalikira ayi, koma ifeyo kuti tikuthandiza bwanji, tikuwalimbikisa bwanji. Anthu akaona ntchito za chifundo chathu, kapena akaona ife tikukhalira nawo limodzi, amachoka mantha ndipo timayamba kukhalira limodzi. Imeneyo ndi njira yabwino yofewetsa mitima ya anthu kuti tikathe kuwafikira. Tate ndimvere nyimbo ziwiri pamene tikuganizira kunena kuti ife tikuyenera kumapanga zilinganizo zoyitana anthu ena amene ali mu community. Tate ndimvere nyimbo yoyambirira imene yakuti chikondi cha Mulungu, imene akutiimbira ndi Mrs. Florence Ntata Maseya, amene akupanga feature brother wawo Alan Ntata. Nyimbo yachiwiri imene akutipasira akuti chikondi chodabwisa cha Mulungu, imene akutiimbira ndi Zenengeya family. Chikondi chodabwisa chimene chuna kuti Mulungu anatisungira ifeyo pa cholinga kuti ifeyo tikhale ndi moyo kufika tsiku la lero. Ndi chikondi chodabwisa. Alipo anthu ena amene adamwalira, koma Mulungu has kept us for a reason. He wants us to be a missionary in the neighborhood that we are in. Akufuna ifeyo tikhale alaliki kumene timakhala, kaya ndinu ku office, kaya mumapanga business, kaya afuna mutani, musanaganizire za anthu ena, taonani anthu amene akuzungulirani. Tate ndimvere nyimbo ziwiri zimenezi. Sensikoli chotalikira ngati nthanda chifika pansi panonso makolo wathu atachimwa Mulungu nako labe anatumiza mwana wake kudzawombola iwo. Chikondi chake chachikulu changwiro ndwi
usikulo osabembedza adzapempha miyalai wapsinjewo koma chikondi cha Mulungu chidzakalitsa ndithu chisomo cha kupulumutsa amene ankondaye. Ife azinenge family timayikonda kwambiri tikamayimba kwathuko ndiye ngakhale kuti mtsogolereyo akudwala chifuwa kumayitsogolerabe timangofuna tinenere tuzimenezo tokamba za chikondi chodabwitsa cha Mulungu.
angelo La polizia akana tsala mfulu ndani Sitose diriku nene chifukwa cha mphulupulu zathu La madigoni yawa akana tsala mumpingo ndani Sitose diripa tengo Bible class chifukwa cha zola kwa zathu tachita zambiri somula kwiraye koma watipilira kukala moyo kusigurira enerai ndiye wachikondi ndiye wachikondi chikondi chodabwitsa ife oyenera kungofa ndiye wachikondi ndiye wachikondi chikondi chodabwitsa ife oyenera kungofa ndiye wachikondi ife oyenera kungofa ndiye wachikondi ife oyenera kungofa ndiye wachikondi. Mmene tikufika kumapeto a program imene ndikufuna ndikuthokozeni inu nonse amene Sunday lililonse 7 o'clock madzulo nthawi ya ku Malawi mumakhala muli pamenepo kuti notigawane program imene ili yolimbikitsa moyo wathu wachikhulupiriro kuti mu nthawi pamene tikumana ndi zobetchera zosiyanasiyana Mulungu akutipasa chilimbikitso. Ifeyo taitanidwa monga tikudziwa kunena kuti we have a great commission to go out and preach the gospel to the entire world. Komano entire world imene kufotokozera tiyambire monga kumene ifeyo timakhala monga uthenga wa Yesu Kristo ananena udayambira ku Jerusalemu kupita ku Yudeya ndikumapita kunja mpaka na ukafika dziko lonse. Ifeyo tiyambire kumene timakhala ku nyumba kwathu anthu amene atizungulira. Let us preach unto them. The greatest evangelist is not the one who converts people out there, but from the house, from within, kuchokera kumene iwo akuchokera. Ifeyo anthu amene atizungulira, anzathu amene timacheza nawo, anzathu amene timalima nawo, anzathu amene talumizana nawo mindaja, tiawuze za Yesu Kristu. Ambuye atithandize. Ngati muli ndi nyimbo komanso muli ndi ndemanga kapena kuti mfundo ina yoti ipambanise program imene, tumizani pa namba ya WhatsApp +1 269 815 2258 komanso pa email victorkhaula@gmail.com. Mukazatumiza tizagwiritsa ntchito uthenga wanuwo kandi nyimbo zanu zizapangidwa play mu program imene. Ambuye akudaliseni nonse oyimba amene nyimbo zanu zapangidwa play kapena zimayimbidwa mu programs amenewo. Tatiyeni oyimba komanso ife tonse ligwirani manja tilalikire uthenga Yesu akubwera posachedwa ndipo akufuna kuti ife tizapulumutsidwe monga taona mu program imene kuti ena ife tizalephera kupulumutsidwa chifukwa cha mmene tachitira ndi anthu amene atizungulira. Tiyeni kuyambira lero Mulungu atithandize kutipasa njira. Sindikudziwa ndani wa inu ale amene akunena kuti Ambuye, I want you to make me a missionary in my own neighborhood.
talembani mu comment section una kuti Ambuye ndithandizeni to be a missionary in my neighborhood. Ambuye akudaliseni chifukwa cha chisankho chimenechi. Tatiyeni timalize ndi nyimbo iyi imene akutipasa azimayi awo akuna milango Dorcas akunena kuti chimwemwe choposa nditalandira Yesu ndi chimwemwe chachikulu kuti ndine tinamulandira Yesu Khristu. Monga tamulandira Yesu watipasa mawu onena kuti tipite tikalalikire ndipo tikayambire kumene ife timachokera. Ambuye akudaliseni. Munali ndine Victor Khaula, mkonzi komanso muulusi wa programu imeneyi. Tatiyeni ndizaonanenso sabata ya mawa pamene ndizakubweretseraniso programu ina. Mwakoma nonse, ndimakukondani koma Mulungu amakukondani koposa. Bye.